Ju ju, patturu turu bekkunore. Ecche ole amar last day. Te last day olode ami actually ekkan pass udi palloi elo, siyen olode 5300 meter. Te siyen mane udi palloi elo, kintu ecche ole 10-15 din song bile iye jor dette ai de. Te idu jor dile ole bahut danger idu. Te tui mane bahut babi buji trek-ko ekka continue gora porede ai de. Hitte idu olode mane sero hittedi mane bor bor mon, te jor dile malen ekkana iye shooting stone ebar chances thai. Te senotte te ami cancel gocche. Hitte helle, gele helle hoikko jebar sigon sigon jei no paron. Ikko guro olode almost baji jebar loi oyede ai de. Te hoikko mane guide elak, he sigune bajeyon de ai. Te idu olode must mane guide lole gom pai ai de. Hitte tui local jinisani tui juni hobor no paj, salen totte bahut hosto obo idu. Te senotte idu guide lona must compulsory, siyen mui mane recommend goronge ai de. Te idu ebar akkendiyo tumi mane ekka pijadar gorle ekka dol de ai. Idu ba mon udilego ba trekking gorle hi hi lage, hi no lage, ei seni. Te helle almost bek group-un cancel oyon. Ei senotte ami ecche serbo paccho group, ami aro guri jelloi. Ei ye degi paro, ei se ama group-un sigun bekkun. Te sigun tara toledi jelloi ai de. Ami jittun suru gocche, ei settun jette ai ekkuno hitte ami discontinue gorte ai last day, hitte ekku risk lobar o noi. Hitte tarar olode flight age bili, ekjonor olode helle age, te aro ugun bad bagigunor tarar agede 22 tarigot. Ei senotte ami ecche bekkun jelloi. Hitte ami juni sot haji oi, bahut hosto obo, hitte hono amar tent nei, ami olode bekkani iye homestay guri guri, guri guri ejir. Te ei senotte ami ittun ecche guri jelloi ai. Ecche ami almost 40 kilometers amar ada puribo janye odo sat. Te sigun adi no ole bahut hosto obo, hitte gele helle jor dinedi ei siyen do sanghatik hosto oye amar. Te senotte ami ittun guri jelloi, ami trek-ko just ek dinotte complete guri no parlonge de. Atto dinotte ami trekking olam ede ai de. Te ek dinotte pure no parette ai. Te ecche sei huttun lungi pari oi. Ei so mo picchendi. Ei je sero hittedi mon muro gom lage. Ei je so mo client-un jadon undi. Te indi ekko bor mon ekko age, ibe olode Kangetse, ibe olode 6200 meter de. Iyot o manuj udondoi. Te ami ikkunu jabongoi, tumi se thago mo video gun. Mui tomare aro dol dol view dege dege them. Ei je, Ladakh-an olode edokke, ei je sa. Paniyan ejer, paniyan goda madi madi colour ese. Ekka brown, brown ai de, ei je tolendi jar te. Ei paniyan doi olode hosto oide ai de. Undi adamot, adamot lumegoi goda, sanghatik bot hosto oi. Ete iye, je bridge agon, siguno bangi nejebar chances thai. Te idu olode aro gorani olode tara madi loi banande ai de. Madi mane idu madiyani olode clay dokke de ai, ekka ada ada de ai de. Ei seni loi te tara banande ai. Ei sigun do bricks banan, te joranile bahut hosto oi tara. Ei senotte hi guribar age. Ei senotte ekku bekkunore hoi ai, decision ekkan lolung. Ami guri jebongoi gurinei. Te ami ekku jelloi ai. Te obo, tumi thago. Mui lumi lamai tomare aro dol dol view degebar chesta gorim. Juju, patturu turu.